quelque chose. Hey, mes copains! C'est pas trop mortel ce coin? Si, beaucoup trop. Oh, trop, c'est jamais trop. Vous allez jamais me croire, mais j'ai un rencard avec Moto. C'est qui Moto? Oh, il est immense et superbe et immense. Vous savez ce que ça veut dire Moto? Jumeau? Ça veut dire chaud, j'ai chaud. Chaud, c'est chaud. Dis donc, toi, depuis quand tu prêches un africain? C'est ça dans les veines. T'inquiète, tu pourras recouler avec ton monsieur chaud lapin quand je serai C'est plus quoi là. le blême, Melman? Tu veux savoir pourquoi tu joues les rabat-joie? Et toi, pourquoi tu viens mettre ta joie sous mon nez? Bah, dans ce cas, ma joie, je vais peut-être aller la promener dans un autre quartier. Ça m'arrange. Attendez, Tu vas pas attendez. dans le centre-ville, c'est chez moi. Eh ben, garde-le, ton sale centre-ville.